Asin sé kinsumang, nommong magodak, kapilai idusong kinsumang. Matro nok agomdém asin sé mépadak. Nok kolokké motépé gíkupé émlasin gílamang kapila? No kapila motépé gíkan luto. Okodém imurton ngo? Nom aipé ménamdé nai bissagnamdé. Okolo imurton ngo? Silo no sék légangé ngom sémpé lambé araso mépakla gídungku. Jodi okai imursuto gomsin méyinsulang, silokokké nom édílosin amoni mabo. Aropé édílosin amoni mabo. Jodi édílai airpayém khobor lalang, ésamang émmílo kinlang ngo kamabo. Nok kolokké ekebare kadan kumapé idubo. Okolai no magodak gomsin édílosin pangkumabo. Aipé ménam kídísé adai kangaboi ngok asinso. Nok légangé appídém lula bujai latomang nom. Supak sékomsin asin sé mébola aipé mémang.